Pasti mara latihanné. Bénjak maan dumun ngabarengi cilik. Pang sing jak mabalih né. Lek-lek ati. Sing ada tepuk tangan nang kenyang ya sekarang kok. Kenyang jam 7 nang. Duh, buin maan ngatur ngayah dini di Penarukan. Mula gumi Penarukan, mula gumi sugih. Sing ada sugih di gumi di Penarukan. Keliling Bali tiang ngatur ngayah ngigel sing ada. Langsing kayu jati lakar. Hebat. Eh, walu latihan kira apa yang tadi tu? Wah, sing ada jalan arah. Ada nih sanyo Red Bull. Red Bull banget. Ayo, ayo, ayo. Ayo, ayo, ayo. Ini. Mula lima gigian lu. Mori. Karya dini di Pura Puseh, dini kéné tinggal nyejer ketelun. Bisanya Calonarang. Bin mani, bin Calonarang. Oh, cek. Dini iki di Penarung kan Calonarang maimuh. Namah Calonarang gede amat. Kéto semuyub, kéto semangat dini di Penarung. Apa karena kéto? Né nyiriang iraga ngajegang seni dan budaya. Nyén ben oleh ngajegang sing iraga padidi ngajegang seni budaya. Mabukti lantas sajani té alit-alit Déwa Ratu. Eh, sanggar apa adané? Nah, tuh, Bu. Suara Cita. You okay? You alright? You drink, drink? Yes, drink. Okay, you up. Suara Cita. Ayo, minum. Apa? Baju timpal kéné SpongeBob ora. Suara Cita nglawan suara apa nih? Suara lanang. Awak. Yén boh moné nyak alit-alit yang pun puniki nyak truna-truna tiang nyak do ancungin empat jempol. Tapi makawin kita. Yang alit truna-truna ngajar ke seni budaya cara jani kéweh. Seken kéweh. Apa ben nyak magamel. Ajak latihan tuk kéweh tuk pun jani. Tiang lah mana truna cuma aduh. Kalih orin magamel bu. Sing dadi pedén ji bungut. Panak tiang jumah truna, jak pragat minum gén besi. Semengan minum, tengah minum, sanyo minum, tengah lemeng nyelepetek. Punyah gén besi. Kalau tiang sing bani ngopak, napi makawin kita tiang kéto pidan. Ampura, Dik, ampura sareng sami tiang biasa. Tiang peminum kelas berat nih. Bo biasa pules di jinjing, bo biasa mau tancap nas di gua, bo biasa. Kéwala jani kéné, tiang bo marérén minum. Seken dija do nak minum tiang ditu marérén. Adi mau seken uni ditu do nak minum tiang marérén, ide duang gelas alin. Kéwala minak nénék jani patuh minum né minum kelas bawah. Bir, arak, whisky, Red Label, wine, atuh minum kelas bawah. Yén tiang dadi peminum, minum, minum kelas atas. Bungkak. Yé hujan. Apa ben ngomong-ngomong hujan, jani pas jak cara misi formalin hujan. Jak awet sing semeng tengai, sing tengai sanjo ben misi ungang, pas misi angin, angin, angin puting biung apa puting nyonyo terus sekarang. Jadi, jadi boren boy itu, jadi itu jadi raga dadi manusia, Betara kan mau bingung di luar jadi. Ida Betara Brahma, cuas, wih, kebus, teng, teng, teng. Konén Ida Betara Brahma suud srét, Ida Betara Wisnu kok angin ngelinus, umas. Konén pegat Ida Betara Wisnu, Ida Betara Wisnu milu unjuk rasa. Wah, kut ujan jadi ujan getap. Tapi makawin tiang bani orang ujan getap, sing nyak didiana tuun, cek pasti jak liu tuun. Yén ngraos yadnya mula kénten napi malih musim kadi mangkin. Nah, yadnya kadi mangkin ibu-ibu terutama pih tewa ratu. Beli tuni, Bu. Tadi apa ada si malu tuh ibu-ibu PKK tuh. Takon dia, Bu, ling jam muda apa payah, Bu? Aduh, ya udah jam 12, Bu, apa payah? Tiang ni pikir tiang pupur tuh ling jam 12 ganti kali jani amat neket pupur tuh. Nak kurang tiang taén mau payas itu masih, Bu. Mau payas yang ke pura kurang tiang tuh nak sing kanggo kejap-kejap. Yang ke pura jam 8 petang ni, Bu, kurang tiang jam 7 semeng buka salon. Mau payas. Jam 12 tengah mulih. Ngemang kucit ngamah. Tiang sing somong kunti kurang tiang ngemang kucit ngamah nak misi bulu mata. Merah pipi mau lipstik nganggon sanggul natak maman kucit. Neket di kanak kucit té priuk, bengong kucit té. Sing nyak ngamah kucit, mirip berpikir yuk. Tumben ada céléng mau sanggul. Apa ben ibu-ibu dini lantas sing ada nyalih kalmano payah diurus uyah ni kan bos sepan. Konén bé ngacung uyah, kemong konén ngacung uyah manjak sepan mau payas. Kéwala yén bokal ada odang cara jadi bé mau payas luar biasa. Harus nomor satu. Makanya gini, yén nak mau payas, lo tuh paling bisa malu, harus tuh mau payas. Yén kurang dia kalau kita nak kudianya ibaratnya mayasin bu, kurang dia tuh. Yén kurang dia mancel ibu PKK ning ngigel tuni itu nganggon sanggul, nganggon lipstik, nganggon merah pipi, tuh dewa ratu bu. Jelek nih. Jak kudianya ibarat mayasin kurang dia ngajak paling jelek bukan matuk. Kéwala yén makurang pisaga sing mapayas jeg jegég ngenah. Au mata usah apa otakné sing ngerti. Tapi napi jelék kurang tiang-tiang gelap malih kurang jelék. Kenapa? Karena yén nak jelék itu pasti awet. Makanya turun-turun ini di penaro yang kang ngalih kurang pengawet diolah do ngalih kurang jegég. Yén kurang jegég tiang yakin umur 70, 80 pusing nu jegég. Coba kurang jelék. Kanti mati nu jelék. Amat awet. Tapi lah pé jelék kurang tiang ampura, Bu, sareng sami yén ngalih pis ibu-ibu dini di penaro kalah. Pedagang uyah, mau buruh ko proyek, dia jodoh nang aduh kalah, Bu. Yén kurang tiang paling kuat ngalih pis, dija jang pis tiang bakat pada ngalih. Jang di kantong celana bakat, di dompet jang bakat, di Kéto yang kurang tiang. Kalau yang cilik lén. Ada tiang lah nyama cilik. Yo ajak kurenané jatuh Déwa Ratu. Bu, jak kangin ke tangi kurenan, manyujur, cara bikul udah kangin. Maka acara jani bajang atur ayah itu dalam kupulon ini lek. Dada ambil cilik. Santriné santri liwat sampur lemak sono lembiang kanan Werkudara. Mabur marwantenin mercapada pepareng lawan sira manggala. Bro-bro nyapling sidang belingan golokan singkar gading racicing ruang ruwing baluan lili gombleng cina kopeng angku angku ayo. Yang penting punya itu kita tahu. Tulusan kemonyakan. Lanang kempur. Matur kusuma, matur. Apa tadi? Terima kasih. Matur suksema, Ci Kusuma. Maturan kesema. Enggak ada ulung. Ulung. Itu lu, oh, lihat, bong, bong, bong. Apa tuh? Aning cang bungkus nah. Oh. Kaping ajengan maju. Maksudnya apa? Pertama-tama itu bahasa Bali apa? Kaping ajeng. Cicak lo leklek segera mah. Inggih. Nyomanin. Nyumunin. Nyomanin. Ngunyungin. Nyumunin. Pangpok. Aduh. Om Swastiastu, Om. Oh, di Om Swastiastu, untuk sing misi Om. Sugriwa sareng. Tabirnya. Sugra. Su. As usu. Susunnya nih. Ye. As usu. As usu. Agra-gra. Agra-gra. Sugriwa. Loh, Sumbali. Sugriwa Sumbali nika cerita Ramanaya. Hah? Bagus Tenaya. Kok biasa adat tadinya? Dong, dong, dong. Tadi jero Indonesia dong. Ramayana. Ramayana. Ya menyama. Saya misi menyama. Ramayana mentok ya. Tapi Sang Rama kan ngelah nyama. Ini lho. Rama, Laksmana, Sinta, Landep, Ukir, Kulak. Buku dong. Hah? Buku. Buku gitu. Udah. Buku. Pangkok. Aduh. Sok. Ya ampun, Bambu, sang sami ya tiyang Madura mriki meju. Mejujuk. Meju ora jumaro. Mara teka di meju kita megelekan. Mejujuk. Ibu-ibu beten melinggih pecel pepek. Ibu melinggih. linggih apa? Pedampiak, ci pecelebek, pek. Iki mula buang nih. Adi buang. Ibu pedampiak. Bapak-bapakné mriko celapak-celapak. Wadah. Wow. Apa? Eh, ibu-ibuné pedampiak, bapak-bapakné glindang-glindeng. Bapak-bapakné glendang-glendong. Wadah. Niki mula buang nih. Bungut, Bu. Ampura, Pak, Bu, tiang niki critanipun ya wong Jawa, nanging astungkara ya, Mas. Astungkara, ci astungkara. Astungkara sampun dados nak Bali. Nak Bali? Bangga sebagai orang Bali. Napi malih Kecamatan Kerambitan ya luar biasa niki. Tepuk tangan buat kita semua. Ané ngranang ci bangga dadi nak Bali itu apa? Loh, nak Bali terkenal di seluruh dunia jemet makarya. Tepuk tangan malih buat nak Bali. Seneng dong. Nggih, kurang tiang nak Bali, Bu. Di Grogak ngelodan di Desa Bongolan ada. Desa apa ada nih? Bongan. Bongolan. Ning Bongan ya tiang pekidih. Oh, ci pekidih? Eh, sing cang mekidihang awak gitu. Ada nak ngidih mesti gitu. Ya, astungkara wénten nak ngidih, itu tiang oyong di Bali. Sampai sing tan makita mulih ke Jawa tiang. Sing makita mulih? Sing makita mudik. Adi sing? Cang sing lauman di Jawa. Apa lek-lek mulih? Oh, sing lauman apa lek mulih? Makanya di Bali demen. Ané ngranang demen tuh, bal-bal ibu-ibu ini jemet magaé. Jemet magaé, cara kurenan cang. Demen magaé. Lho, tuni jam 3 ndas lemah bebangun kurenan cang. Langsung magaé. Eh, ngencah kén pules tas. Eh, bungut, Ci. Eh, dini dari penarukan ibu-ibu ini jam 3 mau metangi bebangun nyampan bersih-bersih malu. Ya nak bangun mulian anyang-anyangan ya. Gitu. Basangné kokoh, sisikné bok, beténé mentul. Ah, niki mula buang niki. Ngamis bungut, Ci. Semengan bangun apa? Kemudian nyampat. Nah, sut nyampat. Sut nyampat mara manjus. Nah, bosot lantas manjus. Mara mekamen. Mekamen, mabaju, mesendeng. Sing sut manjus nyaluk celana malu. Mara mekamen. Ci meripet di jang ngorto. Nyana to bawa celana. Yén mekamen malu sing macelana kan masuk angin. Iki mula buang nih. Nah, nah, bawa kamen, bawa baju, bawa sendang, bawa lengkap, bawa celana, bawa udah, Bin. Nunas ica. Oh, nunas ica. Nunas ica majeng ring Ida Sang Hyang Widi Widiana. Ida Sang Hyang Widi Wasa. Tuhan Yang Maha Esa. Niku bungut, Ci. Trisandia. Semengan. Semengan. Sut kita. Megaé. Baru megaé. Nggih. Oh. Siang bin megaé. Megaé bin. Sore bin megaé kurang cang. Kadang-kadang tengah malam bangun ya nagih megaé. Ini sebut jorok, sebut jorok, cita. Nak lembur. Cak nyén. Cak cang. Semere gedut. Wah, ini mula buang. Terus satu anjing. Nah, ngomong, ngomong, jing. Makanya mangkin apapun, nggih, kegiatan apapun, profesi, pekerjaan kita harus ditekuni, dilakoni. Harus tekun. Astungkara polih rejeki majeng Ida Betara Betari Sesuunan. Saja. Buktinya apa? Apa? Karya agung, karya jelih ring wewidangan Desa Adat Penarukan mamargi antar sangkaning pamargin pepican Ida. Saja. Di samping itu secara nyata LPD Desa Adat Penarukan pun luar biasa. Labanya nomor 5 di Tabanan, tepuk tangan niki. Sangkale yang ngelah bena pipis tabung di LPD. LPD. Lan pipisé dum. Ah. Liu pipisé dadine. Oh. LPD makanya. Itu LPD. Nggih. Oh, bener, boleh mencang-ancang LPD cang jumah gitu, Bu. Makanya dukungan daripada masyarakat adalah yang utama. Seken. Lembaga keuangan yang berdiri di desa adat ini sebagai soko guru sosial ekonomi pemerataannya gitu. Apa karena LPD ini maju? Hah? Wilayah masyarakatnya belum. Aduh. Main. Panik cang orang blok apa karena gitu? Blok kok blok. Enggak, enggak blok. Masyarakat ini jangan percaya kena besik LPD kan. Ngelah pis jang itu sih, ngelah pis nabung itu. Begitu nyilih inget terus mayah, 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 kena blok kan itu. Ya cuma di desa aja kan dua-dua. Dua ngengeng kan. Hah. LPD ada, koperasi ada, BRI ada, BNI ada, onyang siliang pis to. Pimpinan ada, B. Sing gitu. Mara BPD, BBRI, onyang BB itu. Onyang ada, carane dua kalau lagi. Nyilih pis di LPD, nyilih pis di LPD, oh bulan sing tidak malah mayah. Nyilih di koperasi. Koperasi. Anggo mulihan di LPD. Oh, itu. Di koperasi sing tidak mayah. Pang bo. Apa pang bo? Men kujang. Cekok bohong ke pegawai koperasi. Oh, itu. Langsung jemak sertifikatnya jang di BRI. Mak pis di BRI, anggo lunas di koperasi. Terus itu dogén deg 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 ulang beli ulang beli ulang beli jang ngurus hidup jang ngurus utang dogén mesti. Nah, dua tuh. Nah, dua tuh. Yang apa kok nggak kok? Sangkal né luung, né luung cara dini. Ané dini anggon contoh, anggon tetuladan. Benar. Kontribusi dalam LPD, dalam kegiatan ekonomi semuanya. Onyang. Masuk kegiatan niskala. Benar. Ketawa. Apa kalau kita perekonomian masyarakat ini berputar ini di Penarukan ya. Nah, tugasné wénten karya jelih masih jumah cang. Aduh, dalang. Di Pura Dalem. Pura Dalem. Pura Dalem. Cang ayah satu keluarga. Ajak ya. Panak kuren konyang satuan keluarga ngayah. Satu keluarga ngayah. 1 bulan 7 dina nanggu 5 menit. Aduh, kayak menit nih jinget. Ini harus inget terus ngayah inget. 1 bulan 7 dina satu keluarga sing mau pamit. Sing mau pamit uling di pura. Dadi sing mau pamit. Pangirik hidupé. Maksudnya? Bo sing mau pamit kan di pura nunas terus. Iya. Terus numpang hidup padahal di pura sing ngayah to. Ngayah ngaé klakat, ngaé pénjor, ngaé sengkui, ngaé cédok, ngaé taring. Oh, cang mula terkenal mula jelema ngaé-ngaé kan. Yé, iki jelema ngaé-ngaé di. Men yén sing ngaé kan sing adoh. Itu yang di pura, di banjar, di désa, jalan ini tuh madan pengayah. Panak cangé ngayah ngigel. Bisa. Yé, kok makeber ngigel panak cangé. Selesai man juara ya. Yo ngigel manuk rawa kan mula misi makeber. Igel itu makeber, sing panak sih makeber. Lamun sing makeber manuk rawa kena setip kok. Bading. Kok bading? Ini jong ke muka manuk rawa kecos lék-lék kori lah kucing kecos. Nak kéné untuk liya kan muruk di tegalé. Di tegalé? Sing tongos muruk wantilan anggon rapat pecalang. Begitu? Balé banjar anggon tongos gong. Di tegal ya? Tegalé. Iki to. Bet kaput. Begitu? Nyanyong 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 nyanyong. Aduh lipi nyonyong. Langsung bubar manuk rawa. Udah ada lipi nih. Yang ke muka lu mau kecos. Cotot lipi nyanan apa manuk rawa nyanan iki mula buang. Ané cengengan lajah. Ngigel masih? Yé, tari ngabot tumbak kuwi apa ya? Oh, Baris Wirayuda ada itu. Oh, nying, oh, nying. Buka penting, Pak. Dija ada Wirayuda stroke. Wirayuda kok stroke? Wirayuda mesti kéné, bro, gitu. Panak cangé celanané kles-klesan. Begitu? Nagih ulung kan ketuang. Lamun ketuang kan pelih igalné kok. Berarti capak nagih kles. Tuh Wirayuda menin celana tuh. Oh. Ih. Oh. Ih. Anak cangé mesaut. Engkén. Wih. Hah? Puh. Ih. Ih. Wih. Oh, yang mana? Yang ngebut puh Bang Dipal mesaut. Ih, Bang Dipal yo cepok kene. Wih. Wih. Si soleh-soleh mana si soleh. Iki ada pada sini. Wih. Jani kéné carané banyak meriah. Engkén. Aku muruk ngai sendratani. Kedua kan? Aja dua kan kalenggang nyanan yén luung kan bin alih kén bendésa adat nyanan. Mun yén sing alih, ya? Yén sing alih cek mai kan. Kali ini mapayas pokoknya. Bin teko ketua LPD, nyén ngalih pregina, bin teko bendesa adat, nyén ngalih pregina. Aduh, seneng ngalih pregina, lék-lék main tetona. Ngalih norin mula bang sesari. Oh, ngalih sendratari. Sendratari Arjuna Wiwaha. Yuk, ini lempane. Arjuna metapa di Gunung Indrakila digoda sama celeng. Begitu? Celengnya lumih gunung, Hah? Metangi Sang Arjuna ambil panah petitis celeng. Trung tung tung tung. Mati celeng. Untuknya? Untuknya. Nah, untuk bapak-bapak. Cang dadi apa? Dadi apa kan ci dadi? Terserah ci. Cang Arjuna. Terus cang? Ci celeng apa gunung? Terserah ci. Kok nengeng makan cine? Cek amis cang ci. Lah cang amis cang bobi cang amis sing bancange di dia. Jojo gumi cang ayang igel kali ini dadi celeng cang bang. Langsung dadi celeng kali ini kaus kaus panah mati. Pemancang pemancang igel pemancang begini gitu. Jeneng jelek kok sing nyak dadi celeng. Ini. Nah, kene carane Arjuna pang metapa, celenge pang lumih gunung, kagak jak duwe di swarga loka. Swargan. Cang dadi dedari. Cang Sang Hyang Indro. Nah, nek pas Sang Hyang Indro. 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 Timpalane Dono Kasino. Aku pelawak gua mati kalau tuh. Sang Hyang Indro. Satuane? Satuane dedari nangkil Sang Hyang Indro medil. Medal. Oh, medal. Oh. Langsung utus dedari godain tapanya si Arjuna. Untuk kan? Untuk kan? Nah, si gamelan. Loh, gamelane. Ini gamelan. Ini gamelan siap. Gamelane tukang gongeng dia. Oh, tukang gongeng rokok gen klepus-klepus lah. Pang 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 bing bang, bing bang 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 bang bing. Lho kok bang barong bangkung lah tadi lah. Eh, ini sanggar tok di Kerambi. Apa nih? Batel. Wah, iya nagih kan. Batel sendratari. Tong atuh kok. Eh, itu bibih apa lu? Gamelane. Hari wijil sira Sang Hyang Indra mari wonten ing gunang saba. Kemijil Sang Hyang Indra. Sang Hyang Indra kok cara dongkang silet-silet. Sang Hyang Indra ganteng kuwi gagah bagus. Geling kan? Tegak. Wah. Widyadari poing anita. Titiang Ratu Betara. Nyen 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 adani dewane jening. Titiang Elvi Sukaesih. Misisih nyen ada. Ken Sulasih. Oh, Ken Sulasih. Ken Sulasih kadane dewane. Nggih. Jegeg ki dewane. Nak mula. Cuk. Bangko. Eh, di dewa milu masih tangkil nyen adane dewane ni. Nyen. Dedarine ajak kuda. Ya, Bu, ya, Bu. Ajak liu dedari. Oh, ajak liu. Berarti serep malu. Oke. Titiang Suprabo. Suprabo, adane dewane. Nggih. Jegeg masih ki dewane. Nak mula. Oh, yeh, gitu dah. Bangbo. Eh, i dewa milu tangkil nyen adane dewane ni. Lho, kok ngeliun-ngeliunan kita? Cek serep ki malu cicak peden protes. Tiang milu kamo. Milu kamo, i dewa. Nggih. Jegeg ki dewane. Bangbo. Eh, itu dari cenik milu tangkil ki dewane. Yang tunjung biru. Tunjung biru, i dewa. Nggih. Gek. Jegeg ki dewane. Bangbo. Nah, cening Ken Sulasih ki dewa. Aji ngomong, Ji. Nyen. Ken Sulasih jadi. Eh, saja. Ya. Ini aja latihan. Titiang. Cening Ken Sulasih. Nggih. Mapan Sang Arjuna nangun tapa yoga semadi ngaé kebus swargane. Kebus. Jadi bapa ngutus i dewa ngoda tapan Ida Sang Arjuna. Men kengken i dewa. Nggih, ya menika ya tiang ngiring. Ngiring i dewa. Oke. Nah, kan Suprabo bareng. Ngiring. Ngiring masih. Milu kamu kéngkén. Ngiring masih Déwa. Menuju milu, milu. Ngiring masih Déwa. Nah, cening. Milu, milu. Sampai. Nah, cening tunjung biru Déwa. Mapan Déwa no dari paling cening ke. Nggih. Do nyén Déwa joh-joh ajak mbok Déwa tu pang sing makutang Déwa tu mercapada. Nggih. Nah, cening kén Sulasih. Sepayu main. Yang mapan makejang adin Déwa ni kemarin kemo ke mercapada. Nggih. Déwa nyi mimpin adin Déwa ni makejang. Yang mimpin adik-adik yang. Nah. Oke. Seperti Prabu. Ya. Mapan ni mbok Déwa ni kal mimpin adin Déwa ni makejang. Oke. Mbok Déwa ni Déwa marah kan nyi. Yang cening kén Sulasih. Udah lén-lén ni Déwa, bareng aja adin Déwa ni Supraba nah. Tapi cening kén Sulasih, tuh kenapa jadi gaé cening kén Sulasih, ajak Supraba. Terus adin Déwa ni Supraba ulun di utama, kén Sulasih ulun di biru. Nah, kita masih Supraba Déwa. Lén-lén masih utang adin Déwa, Supraba Déwa. Masih kan. Wari wau samakan. Wari wijil sira Sang Hyang Narada. Nyén teka. Sang Hyang Narada. Pang, Bo. Ada. Iki di depan, di. Nyén orang dadi kéto wajah dua kan. Ci nyerep malu masak Betara nyerep. Aduh. Kok liu nyemak gaé. Hari wijil pun sira Sang Hyang Narada. Eh, ci nawang Sang Hyang Narada. Nyén yo. Adi nyén yo. Sang Hyang Narada tu Bhagawanta di swarga loka. Waduh. Nak lingsir. Nak lingsir tu. Man kéné raos. Waduh, cening, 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 Déwa. Banyak cara nak dua. Carané kéngkén. Eh, nawang séla kebus. Mara lebang. Tuh, cara naar séla kebus. Oh, itu. Ini kan séla kebus nih. Ah. Mara lebang nih. Langsung caplok. Hop. Aduh, kebus, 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 kebus. Aduh, wah, oh, udah, oh. Jadi kebus. Ah. Coba. Hop. Waduh. Waduh, Déwa. Ah, kadiang punapa? Bos. Apa, eh? Séla. Sing wis isih. Aduh. Cara naar séla kebus, cara. Séla sing man. Sing isi. Sumping waluh mana? Waduh, duh. Hyang Narada prapta marhawantening Siwa Loka. Iya. Ibu. Hyang Indra Boyngandika, kadiang paranenak waraken. Ratu Sang Hyang Narada. Titiang sampun ngutus wonten ing Widodari ngodok tapan Ida Sang Rajuna. Oh, Ratu sampun napi? Wah, yan semangka enak. Samangkana, hah? Yan samangkana. Kuangno. Samangkana. Samangkana. Setinut sira Ratu. Setinut sira Hyang Indra. Cening kén Sulasih. Kebus. Sini tadi kén Sulasih kan ya? Eh, langsung. Baik, belek. Mapan Sang Hyang Narada suba setinut. Dina jani langsung Déwa berangkat ke Mercapada. Mangkin? Nah. Oke. Itu masih Supraba. Langsung Déwa berjalan jadi kemo aja. Ada Déwa, tapi masih dulu tamu Déwa. Nah, dulu tamu sini Déwa. Iya. Langsung kemo aja Nubiru nah. Dulu tamu. Oke, selesai. Itu masih. Sini Supraba. Langsung berjalan jadi kemo. Eh, dari brengsek, Ci. Ayo, Ci. Bicara dari nanyong jit Betara. Jadi, kelas jit Betara. Jadi, Ci, pok dari Bangkonas, bos. Cang. Diolas. Ada dari selem kene. Ci dadi dedari sing dadi nglawan-nglawan Sang Hyang Indra. Sing nglawan? Pas tu cang aja. Wih, cuma. Gamelane menang manten istirahat iki pang melincat ping 300. Bangkon astong. Hari wijil pun Sang Hyang Indra marontening swarga loka. Dija ada Sang Hyang Indra cara bencong gitu. Cing lawan-lawan cing. Pas tucang aja. Dur anakku widodari. Tumben I Dewa ajak 300 kok. Ping 300 ci melincat. Nyen adan I Dewa ning? Titiang Ken Sulasih, Ratu Betara. Nyen? Ken Sulasih. Bongol Betara. Bo tawang. Ye, tawang lagi mau takon deh. Bincing lawan. Pas tu cang masih. Nyen adan I Dewa ning? Nyen adan I Dewa ning? Sane andi di bucu ning kajok angin. Oh, sane ring bucu punika, Ratu. Nika adin titiang, Ratu. Suprabo wastanipun adin tiang nomor 2, Ratu. Nyen adan Suprabo, Ratu Suprabo. Adik ah. Patut. Dewa ngoyong ditu. Nggih, titiang mriki, titiang mriki, Ratu. Ning nyen adan I Dewa ning? Sane, nika adik titiang. Ratu nomor 3, ipun Ni Nyoman Nila Tama, aduh. Adik ah. Inggih, patut, patut. Dewa nu ngoyong ditu ah. Nggih, titiang mriki, titiang mriki, Ratu. Menin ni paling cenik nyen adan I Dewa ning? Nika adik tiang nomor 4, Ratu. Ni Ketut Tunjung Biru, aduh. Adik ah. Inggih. Dewa sing kema ben main. Ampura, Ratu Singgih Betara, titiang nenten purun ungkul-ungkul ring ajeng Singgih Betara. Titiang takut kepastu tu. Ya saja. Sing mana apa sih? Kene ning. Iya, punapi, Ratu? Mapan sira Hyang Indra mireng Arjuna metapa di Gunung Indrakila. Oh, sane mangkin ni Ratu ngutus titiang sareng adin-adin titiang tedun ka mercapada ngoda tapan Ida Sang Arjuna biasa punika. Pas. Patut, Ratu. Kok tawang ning? Titiang malunan dadi Betara. Nyanget-nyangetan sing manapa? I Dewa ngiring kema. Titiang ngiring, titiang ngiring, Ratu. Suprabo milu kema ning? Aduh, napi malih ipun yang sampun titiang ngiring, adin titiang muka 300 ipun ngiring, Ratu. Titiang tanggung jawab sapunika. I Dewa tanggung jawab. Patut. Ngoyong geng ditunua. Titiang tan purun ungkul-ungkul, titiang takut kepastu tu. Tuh, kayak petang gitu. Apa sing Hari wau mangkana dateng sira Hyang Narada. Sira ora mriki, Ratu? Ci nyerep cepok wing 12. Ci nyerep ampura, Ratu. Sang Hyang Narada. Ida Sang Hyang Narada nak wau sang sampun nelpon titiang. Cara nar selok kebus. Tan prasida, Ratu, Ida nak sampun wau nelpon titiang. Ida tan prasida rauh wengi mangkin, Ratu. Sang Hyang Narada pun ngelah HP. Ya sampun tu Samsung tu. Hebat. Patut. Men? Ida nak sungkan, Ratu. Sang Hyang Narada sungkan. Patut. Aduh. Tumben ada Betara gelem iki. Yan mangkana sungkan sira Hyang Narada. Sungkan mencret, Ratu. Hyang Narada mencret, Sang Hyang Indra mamuit. Kemudian meli entrostop men. Lah, celeng. Iya aja nih. Wajah tua kan nak emang kayak pemberat-berat. Gitu. Jadi gini caranya, pernah dulu main. Beli jebok, beli, beli, beli jebok. Ada. Nak lo nih. Oh. Nyanan yo ngon dedari. Oh, yang jegeg. Biar sing jegeg, yang penting ci tetep dadi celeng. Ini aja nih. Nyeni. Woi. Ini. Disangit nih. Ah, iya. Ini aman. Mai Ngit, pesu Ngit, jangan tolong ayam, Ngit. Nah, nah. Iya. Apa pesu? Yo, orang pesu, apa pesu, timbal beling. Aduh. Hah? Eh, duang barung di dalam gamel, eh. Sing mendengar ini pesu, kocok nama lu baru pesu. Oh, kocok, kocok malu. Baru pesu. Baru pesu. Oh. Aduh, lupa aku. Ngocok apa? Ya. Ngocok langsing. Langsing? Oh. Cemisi langsing. Pitonnya kocok, kocok aja. Eh, anggap kan. Tuh, eh, awak pragina matenger mana malu, magending malu. Oh, magending. Maksud magending, mamunyi gamelé, mana pesu. Oke, kan. Oh. Magending malu, ah. Magending. Nah, ngonyong. Jangan aturnya. Magending apa? Geledek si duri lah. Eh, itu gending itu. Eh, gending biasa-biasa dong. Oh, gending biasa-biasa. Oh. Nah. Iya. Ada pergi polos kene. Biasa, biasa. Biasa, biasa. Aduh, tega nih. Waduh. Dija ada sarai magending. Biasa, biasa. Ya, ngorahin sang gending apa, gending biasa, biasa, apa? Bang orang biasa, biasa. Leper. Saya udah cicing, saya kenapa mau kena? Gending biasa, gending biasa, gending sarai dong. Nah. Kong nyi orin. Keles gini tawanya sana tuh. Gending. Kadang ngomong. Kadang canggung, aja ngomong. Maca gedenang. Iya. Ada. Kemana? Cemak. Kok cemak? Iya, anaknya. Ibi nyemaknya telun beberapa tuh. Demen ini lemon lén bol lamat, kadini lén bol lemeng, nulis ibu-ibu pun lah ngundap nih kalau mereka nguyah kemarin semeng nih. Oke kan? Ngeh, ngeh. Selin apa mangga nama selin mulai? Mulai jam 8 pang mulai. Tambah selin dong kok main ya. Begitu? Hah? Begitu? Cek tinggal nak sebang cang kengkeng gitu nak. Ini dulu. Nyi kengken nih. Hah? Nyi kengken. Luwung sebang cang apa kengken? Tiga tahun. Nyapa saja mulai ngomong jegég. Nah, utang. Kengken nih, kengken, kengken. Kengken nih. Cang gelem ya. Hah? Gelem? Gelem. Ulih pidan gelem. Ulih telun yang gelem ampura. Itu dané sareng sami tiang lamah gitu. Ulih telun gelem. Telun yang gelem. Adi sing orang di. Dia sing orang gelem aja beli. Mau periksa aja cang ke dokter. Oh, mau periksa? Men kengken orang ke dokter. Hah? Kengken orang ke dokter. Kemudian, Pak Dokter, Pak Dokter. Ah, tiang mapriksa nika, takon cang ke dokter. Nggih. Napi sakit kita? Tiang takon Pak Dokter, nang iso kan Pak Dokter padahal ke tiang cang. Pelih cang ya. Dokter tuh benar matakon apa keluh nyi jani gitu maksudnya. Oh, gitu. Oh. Coba cek cang. Cek ke dokter. Cek, cang. Cek anu dokter. Dé Rai, Dé Rai. Anunya apa dané sakit nyeringan nah Dé Rai. Cek cang. Wih, mau ke siapa dokter? Aduh Dé Rai sakit nyeringan. Oh, gitu. Anu perlu cek opname yang cukup nyi rawat jalan gitu cuma nyi nah. Oh, orang rawat jalan. Orang rawat jalan. Yang lama sing sangat. Begitu lantasan? Mulih ya. Langsung mulih. Langsung yang mulih. Kan cuma? Kan cuma langsung yang beli koral, semen, apa tuh pasir, cetok. Oke. Ini malu. Nyi gelem nih. Gelem. Yén ba gelem beli klep, beli pasir, beli semen, beli koral. Apa nih apa? Nah, dokter ngoreng nyi cukup nyi cuma rawat jalan coba angoncang dulu kan ada jalan ini bongkar coba pelajar. Ada. Kan ngoreng ngerawat jalan. Oh, nyi orang ngerawat jalan ke cuma lulu kan nyi. Oh. Ada jalan bongkar tuh pelajar. Pelajar. Kepidan nyi pelajar. Ketelun yang meleset, meleset jalan. Begitu seger. Nu gelem ya. Ketelun meleset jalan. Nu. Sing seger. Begitu kemudian anda Beda komplain aja dokter. Bin ke dokter. Kemudian beda konco Pak Dokter, Pak Dokter, tiang kari ini kok sakit, ketelun tiang ngerawat jalan dan masih segar kayak kena Pak Dokter. Kita ngecup mulutnya. Begitu kayak gimana dokter? Kayak gimana dokter? Nah, ini nang Dé Rai ke tiang yang. Jadi ke bangcang ya obat, oh apa dané catet obat, ben Meli nyén di apotek. Oh, baca catatan obat. Benar, benar. Apa dané imbon cang nyi, apa dan catatan obat itu, ah? Srét. Hah? Srét. Resep, srét. Oh, resep. Oh. Nah, imbon cang apa dané sirup bensin kita ya. Gampang sirup. Begitu? Oh, minum jumah, antar jumah minum pang énggal nyi segar. Oh, pang énggal segar. Begitu minumnya. Mulai, cang. Langsung ke jumah? Antar jumah minum cang sirupé. Minum sirupé? Minum sirupé. Begitu? Ngesakkan ada tulisan di kulit sirupé. Apa? Dikocok dulu sebelum diminum gitu. Kat minum cang malu yan, kat sing kocok cang yan. Kéngkén ya cang ya. Langsung minum nyi. Langsung minum cang. Sing kocok nyi malu. Kat sing kocok. Aduh, kudiang jani sangi. Jani kocok yo. Aduh. Kudiang ngocok di tengah basang nih. Awak. Iya. Ya malah yang itu. Yang minum sirup tuh di wadah botol, sirup kocok, baru minum. Oh, gitu. No, cang gelem. Saya segar masih. Masih segar. Bu, kita landasan. Bengkang ke masih dokter. Itu dokter ke masih. Kedak bacang cang kurang tiang ajak tiang, Bu. Wih, ajak kurenan. Iya. Pak Dokter, Pak Dokter, mangkin kurenan tiang ajak tiang mangkin tiang kondén seger, Pak Dokter, kata tiang. Wih, iya. Sing tawang cang kurenan cang ngomong kodo dokter. Dokter apa kodo? Oh, dokternya ditu. Hah? Cang dini. Men? Kurenan cang during cang. Iya, bener. Pak Dokter, Pak Dokter, niki. Oh, Pak Dokter, Pak Dokter, kurenan dia kéné. Ngerti Pak Dokter itu. Iya, bener. Oh. Oh, saut ya. Oh. Takon cang kéto Pak Dokter, ah. Enggak. Dék Rai, Dék Rai, nyi kéné, nggih. Ada. Apa artin kéné ya? Nyi sing ngerti artin kéné. Stres nyi ora tau. Duh, stres orang. Stres. Mis satu macam saja tuh Pak Dokter tuh, ah. Adi satu macam. Nak di dia no. Macam-macam. Ya liu pada dia besin, merisa sing satu macam. Ini sing perlu lengeh nyi. Hah? Sing perlu lengeh nyi, sing perlu stres nyi, lagi orang rawat jalan, ada istirahat di rumah tuh. Nyi, aspal na plester nyi. Bukan kan caranya pang segar ya? Iya, iya, dong, bener segar. Pola hidup, pola makan harus dirubah. Oh, pola makan harus dirubah. Terutama pola makan. Apa dong? Harus makan makanan yang bervitamin. Oh, yang bervitamin. Apa modelnya? Yang makan bervitamin itu di buah-buahan liu. Oh, di buah-buahan apa? Yang di buah-buahan ini ngalih vitamin A. Vitamin A. Di buah apel. Apel. A, apel. Anggur. Anggur. Arak. Asik. Minuman dong. Asik, asik. Mau kita ngalih si vitamin B. Vitamin B. Ada di buah biu. Bangkuang. Bakwan. Sing. Bakwan sing liu. Aing. Yang ngalih vitamin C. Vitamin C. Ada macam-macam nih. Ada macam-macam nih. Apa tuh? Celagi. Ceremé. Celimbing. Ah. Dija ada celimbing. Nama bucu to, nama bucu-bucu to, jangan celimbing. Blimbing. Hah? Blimbing ada. Oh, blimbing. Celimbing. Ada, Ben. Apa? Buah jangko. Apa tuh? Celuluk. Dah. Bluluk, celuluk. Bluluk. Bluluk. Ah. Oh, bagian ikan. Daripada ada bagian buah tuh. Buah. Samping tuh punya lebih otak cerdas. Banyak makan ikan. Oh, banyak makan ikan. Nipit yang beli yang ikan, pang segar bayu kita kena jang. Oh, beli ikan. Ah. Apa beli ini? Apa dah nonton ke dagang lalap nih? Oh, dagang lalap nih. Yang beli lele nih, Kak. Men kéngkén. Lele sih, ah. Kéngkén benyi beli lele. Mas, Mas, saya beli lelenya satu ya, Mas. Pahanya. Oke. Nyi beli lele. Lele. Ngelek-lek lagi paha. Ya, coba, Bu, coba beli, beli ayam goreng, pasti takono mau paha apa dada, Mas, pasti ketiang. Jangan mau kita pakai pan lele. Bingung dagang lo. Kéngkén dagang. Lele ni mata, jangan abang. Ah. Mbak, Mbak, mana paha lelenya nih, Mbak? Kata. Cacing emang ngasih paha lele? Man? Loh, kok saya yang ditanya, yang punya lelenya kan Mas? Di sana saja nak benar, saya patutnya paha kadang. Apa bahasa ya? Di sana saja nak benerin. Bapak kita ngerti ya? Hah? Bapak kita ngerti? Ya, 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 Mas, kata ya. Hah? Saya goreng lele. lélénya. Oh, langsung goréng. Langsung goréng lélé, goréng, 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 begitu. Ini, Mbak, lélénya sudah matang. Ah, belebeng. Belebeng. Ini baru ke ajeng tiang, Bu. Betul. Kumis sing misi, Bu. Aduh. Coba, Bu, meli lélé sing misi kumis, kéngkén perasaan, Bu? Berarti lélé cacak tiang banget tuh. Mas, mana kumis lélénya? Kok tak ada kumisnya? Berarti lélénya cacat ya, kena ngejar masné. Wih, amat jejeh hatiné niki. Jejeh hatiné, Bu. Gimana? Waduh, Mbak, maaf, Mbak. Lélénya perempuan, Mbak. Udah. Lélé luh lagi sing misi kumis. Oh, kéto carané panawang lélé luh lawan ané muni. Oh. Yang goréng né kok lélé, yang pang nawang pang lélé luh bala muni ya. Ah, iya. Yang nu ngatut kumisné berarti lélé muni ya. Yén kelés kumisné lélé luh. Oh, ya, ya. Ya, Mas, kalau begitu begini ya. Hah? Ya, tadi begitu begini ya. Sing maksud ngomong apa? Yén cara Bali, yén kéto kéné nah, gitu aja. Oh, yén kéto kéné nah. Kalau begitu begini ya. Nah, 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 yang penting cang ngerti. Ya. Kalau nanti ada lélénya lagi datang bulan, jangan ditampah ya. Ini nama ada lélé anu bajang. Mulai saja. Sing ada lélé datang bulan ngai-ngai. Oh, gitu. Sing ada. Ya lélé datang bulan, ijo nyi meli pembalut lélé. Oh, sing ada. Sing ada. Begitu penasaran, Cang. Ah. Bang jumah. Sing jumah satu yang anu apa danang, ngengkep kumis lélé. Begitu? Bén cang kemokor. Bén apa banding? Oh, Mas, Mas, dak Mas yang sembunyikan kumis lélénya ya, Mas. Oh, tidak, Mbak. Sungguh, Mbak, gitu. Hah? Coba buka celananya, kata cang. Boleh dibuka celana udah kali lélé. Boleh cang buka celana. Begitu? Baru buka celana. Engkén. Tunggu, cang. Aduh. Loh, kok kumis lélénya gembrong? Sing lucu. Pandai kan lucu. Jadi yang dia takon, dia takon, dia takon. Aja mesti. Di ngoto, ngoto sing menang-menang. Sangkal ya jadi ngatur orang ayah. Ngajar seni dan budaya, cara seka truna alit-alit dini di Penarukan. Dadong, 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 kau mau. Jangan turun ayah, onyang gue di ibu-ibu ngantos dadong oleh muni. Dong, dadong, nih di bantos keadaan ibu-ibu dong. Jadi kok kau dadong, dadong. Iya, dadong tuh nak pragina. Iya, saja nak pragina dadong ya. Dadong pragina cek gamel ini cek pasti pesu. Pasti ngigel. Atau cek mungkin je no bayunya mungkin je gelap ya kalau mau ningah gamel cek lejak ngigel. Ngigel. Itlon doang ngigel. Katlon, katlon. Di pempatnya ada cicing makerah. Cicing makerah. Langsung yang apa motor, nongkrak motor, langsung pun ngigel rejang renteng gitu. Nah, pragina, Bu. Ih, puan. Puan, puan, puan. Nah. Dugas di puan, dadong ketegal kali sang. Ada danyuh, lu kosong. Langsung yuk ngejang apa-apa, langsung ngigel rejang sali. Nah, pragina. Nah. Gatlon. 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 Kemudian. Gatlon. Nah. Pok ke gangguan. Aduh, nyung, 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 nyung. Ya. Ya, peteng semua, nyung. Ngigel. Apa ngigel? Ngigel. Pingsan. Nyung, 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 kadang cang, cang. Gaman, gaman, oke, gaman. Gaman, gaman, kadang, cang, cang. celana, né lalu dadong nganggon celana. Sing ya. Eh, men besik. Yai, apa né léngkéng jepit jakun dulu kadén dadong kadén celana. Apa ini dong nang kadén nang? Aduh. Dah, kuat gedé itu sih. Kuat gedé apa? Tuh, alat yang mau pelalian nang ini tuh. Ing. Perlak. Tunas ajeng samisi urutan akeleng bakat kadut ngeléngkéng yo. Urutan kuat, Beng. Tegona tali rapia, ngon tali rapia. Dah lama ni. Ya, ya. Tali rapia, ngon. Dah, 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 dah. Dong TikTok nih. Let's go! Dong, dong. Karpet nih, coba kecut. Sing, mau gelang. Aduh. Ini jorok, enak. Jorok dong. Tadi jorok. Pas dong, gelang dong, Bin. Dadong gelang lah, dadong ujang ci répot. Cai kang ide, kata bungut. Ujang ide pas. Kan mageling, Dik. Oh, nak dan suara apa orang? Tumén, ini bikin desa adat. Masuk di mana tuh pengikut ini? Pede, Sanjo. Nah, semangat. Biar jangan orang lewat. Sekali semangat lagi. Nah, ya tadi semangat, kan tutup kan mesin, kasebut mesin, atau menonton. Itu, nah, ini. Udah mulai dong, Bos. Asal mulai yang gue cakap, agak ini menjadi penerus untuk gimana? Kacang angin lihat gunung, nas, dengan. Hei! Hai sayang. Ini dadong cantik. Cantik pakai bidadari. Bidadari uli Prajapati. Hai sayang. Kalau bidadari, ini seorang ratu yang ingin dikerjakanmu. Emang lagi berduaan dengan Gus Haji Ketut Tengayo. Cantik, tapi bukan cantik. Cantik, cantik ini. Masih, Pak. Ayo, Pak, ya. Tenang, tenang, ini wus, wus, yuk. Oh, kan wus. Apa wus? Wéh, celana. Ya, dia. Kén celana. Tuh apa tuh? Keraras. Awak keraras. Ya dong, bangun. Dong, bangun, ah. Tuh, ini tuh, anu tuh, semeton, ah. Ya. Semangat kanu balé dadong atur aja sing itu. Bangun dong. Yuk dong, bangun. Dong. Ya, dong. Bangun. Oh. Dong. Cening Keng Sulasih. Keng Sulasih nih, Keng Sulasih pulang nih. Dong, bangun dong. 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 Bapakné gede itu dong. Sing bangun, anu dadong. Kok pintil nih, pentil, pentil. Dong, ada dong. Mati dadong nih. Hah? Mati dadong dong. Aduh. Angin. Dadong. Dong, dadong. Eh, dadong. Iku jajan nenek. Dong, maro dadong anak dini ajak jangan raya. Anak dini mati dadong. Kudiang dong nanti dong. Kamu nanya? Ah! Ada bangké menakon. Kok masaut dong, majalan dong, do ragu-ragu mati. Selegan mati, gén. Ngin. Kéngkén? Bekalna kekawin, apa datang nang buku, pang tulus jalannya mati. Oh, kéto. Benar. Cang cing lapeh, cang buang kekawin bekel. Nih, gesit batis dadong. Cang mau kekawin, cing dadong. Cing mau kenyem dadong. Mamiu. Mamuit kok mamiut. Sorry dadong. Ben. Jadi kéné carané, Lé. Pang sing pocol prajuru dini di penarukan. Niki dadong atur ngayah kéwala dadong jegég mati tadi. Kéné carané. Oke. Mumpung ibi buat ada calonarang, bin mani bin calonarang. Pang lengkap, pang telu calonarang. Jani gin calonarang. Dadi kéto. Dadi. Nggih, Ratu Ida sareng sami. Mangda jangkep mangkin ayah-ayah titiang. Teratak sampun wénten, mangkin niki. Watang-watangan matah dadong tiang mangkin. Hé, sira kuning telu, nisti terang jana, bisa. Kena keras-keras kéto ya. Eh, unang liak lu kéto. Oh, ya, cang jejah ya. Yang di Bali. Aduh. Kemo, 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 kemo. Eh, si kemo. Mai, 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 kemo. Cang nyatin cangé. Eh, yang unang liak. Mai, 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 mai. Ni kemo, kemo, kemo. Mai malu, buka dini langsung kemo. Hei, sira uning neluh, nisti terang jana bisa ngeliak. Liak sekangin-kangin. Liak sekelut-kelut, cuing, pet. Hai, cepak-pak, mangkin dadong. Enak, enak, enak. Kebanting lagi, no. Gitu loh. Mara cing nang ya, cara duna nyeluk sengit dadong. Aduh, yang nang paling nubol dadong. Ah! Saja paling bol man tugas. Aja nang, nang dia dalam jelek ini ya, unang. Man? Kebo bol ci sedot, eh. Unang. Menjara jani unang, ya, dini di Penarukan Kabupaten Tabanan sing bani kin dadong. Ada sing. Dadong ketua DPC liak di Tabanan. Nanti kayak rumahnya kada ngeliain tuh. Iya. Dadong. Oh, dadong liak tuh. Ada delapan. Apa kena dadong nadah doang? Apa? Maturan ke pura sing ten, sepatu iri ati selalu ngai uwuk di desa adat. Nyak kumpul kene pesu sing ten, yang buat ajak rapet ngusul si malu. Ajak mesuang kudunan sing bani gitu, ya, matian kamu nih gitu, tuh, oh, ya, aman. Itu gitu, nah, jadi sementara ini nak karya yang kene. Oh. Pilkada apa liwat, pemilu apa liwat, tutup penghitung lah, beri kayangan hitungan. Apa ada senang bina? Apa? Generasi milenial segogong yang termuda 2023 sudah mewakili pesta kesenian Bali yang luar biasa. Gong baru, kayunya sono keleng, kayu keleng mau di bumi ya. Oh, pang telu seleksi, pang lima senang. Pang telu. Kayaknya mara rencana apa sih, Man? Sabar, sabar. Sabar. Kesabaran itu adalah untuk mencapai kesuksesan. Orang sabar pasti disayang Tuhan. Iya, Bang, sekan, tapi bos sekan yang ayah nih. Do PKP yang langsung ke Paris. Ah. Megamel. Ah? Megamel. Ayo, ayah itu, Jak. Ayah udah. Iya, bisi kesenian. Oh. Yang sing nawang Penarukan sudah go internasional yang terkenal dengan kesenian tek-tekan. Ini ada gong kebyar tenang, gampang, bro. Dadong usulnya mana jak bupati tenang, kan? Pokoknya menyalawi. Betul kan, Gus? Tenang, kan? Menyonyowi. Eh. Eh, balik menyonyo. Pokoknya menyala. Suyewi. Aku liwat nggih, nganggo pekedek niku. Utang mangkin niku sampun bermusuhan. Ngiring buat Tabanan ini yang aman dan kondusif, maju dan sejahtera, aman unggul dan madani. Andai ku tahu yén tiang nawang kapan tiba ajalku, buin pidan kal mati dadong tiang. Awak, aduh. Ku akan memohon. Titiang kal nunas ica. Tuhan tolong panjangkan umur mereka semuanya. Pamekas né maupayang niki ring Kahyangan Pusa. Aksi semah pangubaktin panjak tamu singgih ratu nangun yadnya kadi mangkin. Mugi-mugi labda karya dirgahayu dirgayusa. Malih siki ratu pinunas titiang mangkin sané pinih utama ratu. Titiang ngelah dadong niki manten mangkin malih siki. Kenyel titiang sampun ngubuhipun, yolah pada mamangkin ratu. Cang, pas tu cang nasi ya. Brengsek, bullshit you man. Apa nih ini tuh? Fuck you. Bapak you man. Si berpikir apa dadong, apa dadong apa dia? Tong, nyi apa dadong, apa dadong apa nyi? Ya, cang uba meri. Cang sing nakonang ibu uba meri, bojog. Si berpikir nyi dadi jelema, nah. Ngawang sing ada dadong nih, tuane ada kolon ci gedé mone. Hah? Ingat, apaan ci ya? Kamu main ngelalem mémén ci paling gedé, yén sing dadong pira mémén ci, melingan cai sing lekad ci dadi jelema. Hah? Tawang, bapan ci ya, sedek. Mau ngangon keték sita lanang ukir kulantir. Gitu. Tiga minat itu kenying. Sampai mai yo paling di Désa Kilating. Kilating, Kilating. Kilating. Paindan ini man dadong mati nggih diolas, Bu, nyang aja dadong aben, ah. Eh, kena dong, Ken. Cek ngitung mangkin dadong ditukar deh. Banyak, Ken. Sakit dadong numitis, mati mani, dadong pang ngidang dadi gumatak gumitit. Tadi apa? Karena mas ini dia bertaruh sang Jogor Manik pang mati dadi ulat. Kemudian dadong dadi ulat. Pang man mani dadong walasen sakit aton dadong balas dendam bendanya ci mati tanam makin banjar eh. Dadong dadi ulat ditu apa dadong kang ngurak-ngurak bangké cai né. Matan ci ngelik bungut ci tebel amah dadong si malu. Ah, cicing ci eh. Ih. Wih, oh, memesan dadong itu. Nah, dong yang begitu nak. Eh, patuh masih nak. Patuh, iya. Sing dadong itu, cang masih gitu. Ratu Betara, ida dané sareng sami dados saksi. Pét masih tiang minang mati tiang sing nyak, numitis sing keluarga dadong, remo deh. Abah yang siap. Siap lagi. Eh, dong, pokoknya jadi pegat ke keluarga dong, pegat. Cari, dong. Cari, dong. Cang, cang bang bedik nah. Cari nyén dong mencari ko saji ke tenayo manu aboy. Ada sih mah cari, cari, tenang sih gua ada pake papan sini. Tegal nak ngene, dong. Tegal sih. Nak ngene, oh, tegal. Juang, juang, jak pakai dirgo, eh. Tegal Blodan apa Tegal Balerang? Tuh désa tuh. Cang, cang ada warisan apa dong, cang? Oh, ci dak ada warisan. Hah? Gampang ya. Ini carane. Tadi tadi saksi bin mani. Hah? Tas lemah semeng ajak ke tambah ngene. Oh. Buka deh. Begitu? Dadong di luanan. Cang? Di tebenan. Begitu? Apa aja tekor warisan di luanan tuh, Bos. Tanah air Indonesia. Apa? Tai. Tahu zaman nah, dong, begitu cak patuh masih. Aku betara. Pét tiang masih bendan mati, numitis tiang kerja padem, tiang sing nyak dadi manusia, tiang nunas ijo pang dadi siap. Tuh, cai, jangan disiap. Pang maan cang nyotot-nyotot ulet dadong rerode. Dadong rerod dadi ulet di semua. Klicuk, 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 klicuk. Teko cang dadi siap. Cang milu. Kik, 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 kik. Tol, tol, tol. Bangko nasi boy, ulet dadong rerod. Ceng, ceng mati ulet deh. Bangko nasi. Mati ulet deh. Kakuat bungut nih. Jadi apa, Ci? Kalau disiap. Mati siapa yang maha tekan ulet deh, ben mitis. Ulet deh. Kan dadi lubang. Dadi lubang. Kang ngintip siapa di jojo medang si benang peteng. Hei, kamu ayam di mana kau tidur? Tak makan dirimu. Terus di punyan gedang, dadong teko, merenengok ikut caplok dadong, papak dadong, ke kebulun, ke ketain amah dadong. Bang sing menjenang sudah disiap, remuk bolon ko, bangko bolon ko siap. Ceng, mati. Mati siapa? Mati. Siapa, Ci? Kal dadi cicing. Apa? Dadi cicing. Mula ci jelema cicing, ci. Nyén cicing? Cai. Cai cicing. Ah. Cang kéngkén jadi dong. Macucu. Men yén cucuné cicing, dadongné apa? Berarti cucuné cicing, dadongné dadong cicing nih. Jelésan pergi no jak papat di kalang. Engkén. Cicing, dadong cicing, panak cicing, tain cicing. Tain cicing. Demen ya, demen. Oh, bakat, bakat, tain cicing. Jadi apa, Ci? Dadi cicing. Dan dadong apa dék nih? Dadong kal dadi betara. Waduh, betara apa dong? Dadong dadi Sang Hyang Suratmo. Engkén tuh. Sang Hyang Suratmo ini bertugas mencatat semua perilaku manusia di dunia ini. Eh, kita jebuk cicing, Ibu. Nih, dadong érot Sang Hyang Suratmo. Agung dosa kita wani kelawan guru rupaka. Langah cikin ramo. Jani tandang laranku, tak cabut nyawamu, tak bunuh dirimu, jatuh semak, cing pet. Lah. Din, cang mati. Aget, aget tain cicing, sing mitis. Aget. Oh, sing mitis tain cicing, kamu biar tain cicing. Oh, dadong dadi betara. Ah. Nah, yén begitu cang milu dadi betara ané paling tegak. Betara apa? Betara Siwa, Siwa Mahadewa. Woi, Mahadewa cara dongkang. Wong dadi Sang Hyang Indra. Oh, Sang Hyang Siwa ini. Nah, ci dadi Mahadewa. Dadong kal dadi Joda Akbar. Laju lah, ya. Tadi bilang. Apa hubung nih Joda Akbar jak Sang Hyang Siwa? Dadong membela para wanita, ibu-ibu yang setia menonton Dadong sebagai pengefan Dadong, karena Dadong juga seorang ibu, seorang wanita. Iya. Joda Akbar itu seorang istri permaisuri yang bijaksana. Joda Akbarlah penyebab kejayaan Raja Taj Mahal Jalaluddin menjadi raja di raja. Filsafatnya kekuatan laki-laki ada pada wanita. Oh, Wahai kau laki-laki, kembali percaya Sang Hyang Trisakti. Jangan melakukan kejai. Apa? Ida Sang Hyang Siwa saktinya siapa? Dewi Parwati. Lo. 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 Ida Sang Hyang Wisnu saktinya siapa? Brahma. Sang Hyang Brahma saktinya siapa? Saraswati. Ida Sang Hyang Wisnu saktinya siapa? Banyu Pinaro. Ada. Kon Banyu Pinaro. Kon Saraswati ben manine Banyu Pinaro. Apa? Tawa. Takon kecil. Duh. Ida Bagus Ketut Tengayu Mangowo saktinya siapa? Ida Ayu, Ida Ayu Tenangi. Tencen kan. Bapak-bapak laki-laki yang di sini, saktilah ibu-ibu sebagai istri yang selalu setia mendampingi suaminya di saat suka dan duka. Maka jangan pernah lecehkan wanita itu. Ah, itu cocok. Tenangan, Ibu-ibu. Wahai laki-laki, dengarkan pesan Dadong Reno. Di mana wanita itu dilecehkan? Di mana wanita? Di mana wanita itu dilecehkan, maka wanita itu akan leceh. Lalu di sana akan menemukan kehancuran. Kehancuran. Nak luh tuh seorang ibu patut tekén tanah, juga disebut ibu pertiwi. Yang suba madan ibu tempat kehidupan. Begitu. Apa tanem pecelak di ibu pertiwi kita mentik. Pas. Kata takon kén cai. Apa? Nanem ci nyelak apa nyang biu nyemetek buah apa? Biu. Sing mungkin duren, impossible. Nanem nyelak apa nyang pon nyemetek buah apa? Pon, sing mungkin biu, impossible. Mané né pengantin baru. Ah. Gus Haji Pidan. Inggih. Sosis celak tengah. Apa mentik? Sia bulan, oka dekat, pianak dekat, itu hebat seorang ibu. Tapi sosis né kan sing tanem terus nak bin nancit, kan? Gus Haji nancit. Bin tanem, bin nancit, gitu. Maksud sih, mau sosis dadong tanem ditu mé berat ini. Ide sing bibit sosis, ah. Apa sih, no? Kan tanam cuma. Sosisnya berat, kan? Ah. Dén cai nyongcong tanah. Dén. Sedalam-dalam congcong cai tanah aku besu. Yeh. Air adalah sumber kehidupan. Nah. Demikian juga ada pada seorang ibu, pada seorang wanita. Oh. Mané cing lah kurang kerang penyongcong nak luh aku besu. Yeh, dia masih. Yeh. Tapi kan bedik-bedik. Ah, bedik-bedik. Cerit, cerit. Dah. Kira mangko bocah ngecerit enti. Oh, cerit, cerit, cerit. Ngecerit apa? Ngecerit, ngap si enti. Oh. Kumat. Bungut-bungut stroke. Ulang-ulang. Ada yang nyambut kéné ya pindahan. Pindahan sudah di rumah sakit. Stroke. Dengan Covid, nah, tirta nika makecil, sampun negatif. Amun kénten ané ngaturang yadnya ring Tri Kahyangan pemeragat segede apa pasti tirta. Tirta. Karena agama Hindu agama tirta. Seka kidungé ngeningang. Turun tirta saking luhur, pemangkuné menjiratang manguléncok muncrat luhur. Cik, cik, cik. Nah, itu. Cik, cik, cik. Sugihan ping telu. Cik, cik, cik. Panggung raga di désa adat manyama braya limang banjar iki di Penarukan pada rata. Crik, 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 crik. Besut makecrit mara menék surya tis, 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 tis. Asal besut makecrit pasti tis. Asal suud makecrit pasti tis menék. Patut jadi jumah, oh. Oké. Jumah kéto mesti. Oké. Suud makecrit mara tis. Pula tis, oh. Apa? Cang kéto masih. Dasar hidup makecrit. Bosan makecrit. Makecrit pasti tis. Tis. Ulian kecrit lagu seger rahayu, nyak bandu pakedék pakenyung paras-paros manyama braya. Kita adalah bersaudara. Bersaudara. Sesuai dengan pesan Krishna di Kurukshetra kepada Arjuna. Bhagavad Gita menyebutkan, Wasudewa kurang ajar. Agama Bhagawan Weda to. Wasudewa kubu tambahan. Lalu saut kemudian. Wasudewa kutumbakam. Ngiring manyama braya pikukuhin sareng sami pamekas iki ring Kabupaten Tabanan, jelé manah gumi gelah lan tresna sih cintai pangraga saking tresna kén karang awak. Apa ja teka uling luar kang dadi budaya Bali? Oh, gitu loh. Ah, dalam gending mempersatukan warga, terutama kepada generasi milenial. Pesan dadong né bojani zaman baru lan pasti kemanggo umur masih panjang. Betul. Ah, jangan pernah berperilaku yang tidak baik. Ya. Apalagi yang namanya narkoba. Betul. Hindari diri dari narkoba. Say no to drug. Katakan tidak pada narkoba. Raihlah prestasimu setinggi langit. Betul. Ada yang menawarkan sebuah narkoba, tegas menolak. No. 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 Ada yang menawarkan prestasi. Yes. Narkoba. No. Prestasi. Yes. Narkoba. No. Tain sampi. Yes. Ah. Aman lah ya. Tain sampi lah kudi. Oh, tadi kepada generasi mana? Oh, gitu. Ah. Ada yang bahasa Bali? Bukan bahasa Bali nih. Iya. Apa teka ning luar Bali, pang dadi budaya Bali? Iya. Contohnya nih. Contoh. Oh. Pis bolong teka di Cina, teka di Bali. Dadi uang pacaran saja. Barongsai teka di Cina, teka di Bali. Barongket. Lampion teka di Cina, teka di Bali. Dadi damar kurung. Aget damar yang siap, isi siap kurung. Nang orang lampion, damar kurung, api. Ah, masakan masih gitu. Ah. Capcay teka di Cina, teka di Bali. Masam. Hah? Bedoh di Cina, hendak di Bali masam. Cuma aja gaya ruang capcay, anget-anget kan enak. Maksudnya capcay masakan Cina di Bali sebuah biasa, dadi masakan Bali. Ada yang capcay rasanya rasa Bali. Rasa Bali. Bahasa masih gitu. Iya, di bahasa lain Cina, kalau di bahasa Bali. Bahasa Inggris, teman Bali. Oke, sip. Oh, siap. Nah, ada Prano bisa bahasa gaul. Gitu. Ratu Prano puniki upacara sudah standby. Oh. Nggih, mangkin Ratu Prano OTW. Wah, Prano. OTW mau dadi bahasa Bali. Oh. Liu contohnya bahasa Cina di bahasa Bali. Model. Cangci. Cangci. Liu to cangci li su ye. Oh, cangci li su ye. Kuang cong cong. Nah, malu, yang cangci itu nawang cang. Man. Li su ye nih. Apa tuh? Cang itu bahasa Bali asli sebenarnya nawang cai. Apa? Titiang. Cang titiang. Dan cara Buleleng awake. Ya, ya. Yang cara Tabanan aruh kae teng lagung. Ci. Ci ragane bahasa Bali asline. Oh. Yang cara Buleleng nani polon nanine. Yang cara Tabanan aruh leak ibu. Gung, goreng taluh, Gung. Li, nah, ne, li, apa li ya? Li itu artinya kekuatan. Kuat. Angkal di pura ada lingga teken yoni. Oh. Lingga purusa, yoni perdana. Nah. Lingga itu kekuatan, purusa, li itu artinya kuat, ada di angga sang purusa, makanya li itu di angga. Angga apa li? Dia sih angga. Li itu kekuatan ada di angga sang purusa, li itu ada di angga. Yang mau di awak ada li, angga. Ujang sing. Ni lingga. Kekuatan. Ten, ten lo kali film Hongkong. Ten lo. Bruce Lee. Oh. Pemain silat kuat tuh. Li itu artinya kuat, kekuatan. Bruce artinya besar. Oh, Dili ya mau. Li kuat, Bruce besar. Kasabo besar Li, jadi kuat dong. Kekuatan yang besar. Oh, kekuatan yang besar. Ada artis Hongkong, Jet Li. Jet Li. Tuh di samping Jet tuh Jet Li, betul. Jet, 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 Jet. Oh, Jet. Jet. Jet artinya cepat, cepat. Kekuatan yang cepat. Kekuatan yang cepat. Orang sing maro Chong Li. Chong Li. Chong, Chong Li. Adah, terus nagih nyongcong kan. Chong tapi wadah. Wadah. Akal yang main nang cepenjor, chong, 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 chong tenang. Chong, adi wadah. Wadah pecah. Chong pang dalem, chong, chong. Chong tu wadah. Pura Tri Kahyangan Pamekas ring Kahyangan Pusat, iragane genah iragane bersama limang banjar, pakedék pagenyung manyama braya, ngikiang raga majeng ring Sang Hyang Paramasiwa, Pragan Sang Hyang Wisnu sebagai dewa pemberi kesejahteraan dan kedamaian. Itu lagu ini bersih di wantirane. Itu contoh nih. Nah, jadi untuk generasi muda yang udah pernah menjadi pecandu narkoba, akhirnya masa depannya hancur. Betul. Ini lagu ini. Dengan judul Cinta. Dulu aku cinta narkoba, dulu aku memang cinta. Ya, ya, ya. Sama ini. Ipidan tiang demen ajak narkoba, uling pidan tiang demen. Nggih, nggih, nggih. Apa? Nggih, nggih, nggih. Koné bahasa Bali. Masa bahasa Bali kasar, ao, ao, ao. Nggih, nggih, nggih. Dulu aku gila narkoba, dulu aku memang gila. Iya, iya, iya. Ipidan tiang buduh jak narkoba, uling pidan tiang nak mula jelema buduh. Nggih, nggih, nggih. Kok cang dadi buduh pidan? Ada buduh, yang nemu jenik kene sok asik tuh. Ayo. Sekarang apa tak tak tek tek apa? Mana kan ini kan? Sekarang ah, ngerti cang tak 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 kata. Tak ketiga. Oh. Tak ketiga. Né jani yang sing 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 nyak sing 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 nyak sing sing tiang tuh sing nyak sing nyak sing nyak sing nyak. Lu kok sing nyak? Né jani yang sing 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 nyak sing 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 nyak tiang sing nyak sing nyak. Kok biyen sing nyak? Né jani sing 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 nyak sing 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 nyak sing sing tiang tuh sing nyak sing nyak sing nyak sing nyak. Né jani yang sing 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 nyak sing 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 nyak sing sing tiang suba nyak. Apa orang cibin? Apa maksud ibu nyak? Men terus sing nyak sing nyak. Artinya memotivasi semangat generasi milenial sing nyak mencoba namanya narkoba itu. Ada cang gending cang sing nyak terus. Sing nyak mencoba narkoba. Karena prestasi, yes. Oh, nah. Jadi gending menunggu upacara piodalan jelih ring Pura Kahyangan Puseh Desa Adat Penarukan, NPD telah banyak memberikan bantuan berupa material maupun dan sebagainya, sehingga masyarakat krama driki diperingat untuk peturunan kita bisa bersama gong barung iriki Calonarang. Kita suksma jero ketua NPD. Program Desa Adat semua. Nah, menunggu perkembangan selanjutnya, lagunya Ridho Rhoma, Menunggumu. Bahasa Bali. Sekian. Nyaplir. Cang mau jalan malu keyboard. Sekian lama aku menunggu upacara Dewa Yadnya di Pura Puseh. Monto makelone tiang mangantosang upacara ring Kahyangan Puseh. Bukan. Kok misi gitu? Banyak meriah, macam cara di TV-TV dah. Gitu. Jadi sing ade panyawan lu, panya feminin lu bes keras cara ulah. Pedes ditarik ya. Bukankah, hai, lembut slow. Bukankah. Bes. Hah? Bes geges, bungut ini bes gedén enggak. Oke. Ini, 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 ini. Bukankah. Tambah keras gedé. Ini mengais apa? Keras gedé. Bukankah. Oh, tiga senang. Sekejut. Nyi ngomong. Bukankah engkau telah berjanji kita jumpa di wantilan Penarukan? Boyoké ragané sampun masemaya, iraga kacunduk ring wantilan désa adat. Datang rauhlah kedatanganmu kutunggu. Kerauhan? Ah, itu mesti kerauhan. Datanglah. Rauhlah. Kedatanganmu kutunggu. Kerauhan, oh. Ada yang calon anak. Mriki ja. Ah, mriki ja. Kedatanganmu kutunggu. Kemrikianmu. Mriki ja sareng manonton. Oh, ini, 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 ini. Oh, ya. Ah. Lagu yang ada pesan. Yang ada pesan. Ah. Karena ini banyak ibu-ibu yang ada di sini, nah, tiang akan persembahkan lagu yang berjudul Ya Ibu. Judulnya Ya Ibu. Betapa pengorbanan ibu kepada anaknya. Oh, ganteng banget. Nah. Oh, Ibu, dengarkanlah suara hati dari anakmu ini, mengungkapkan terima kasih yang setinggi-tingginya atas jasa-jasa. Oh, Ibu. Hormatilah seorang ibu kalau ingin mendapatkan kehormatannya. Darah dagingku berasal dari air susumu. Jiwa ragaku adalah kasih sayangmu. Surga terletak di telapak kaki ibu. Sejauh mana pun kehebatanku takkan mungkin bisa membalas kebaikan budi pekertimu, Ibu. Hai manusia, hormatilah ibumu. Hai generasi muda, hargailah ibu. Ya ibu ngancanang. Tuh sing Ya Ibu judulnya, Bungan Sanggah kok Ya Ibu. Misi kata Ya Ibu. Dija né misi, dija né misi. Ya Ibu. Dija. Ya Ibu ngancanang. Selayu, layu, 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 layu. Selayu, layu, layu, nemi. Toya ada. Toya judulnya. Kok toya? Toya. Toya nyanang tulah. Ada misi kata toya. Sauripe ada saur, saur. Kok saur? Misi saur nih, pengisi saur. Sauripe malah Bareng kruna tuni, mangda saling asah asih asuh. Menyamar. Ibi ada lomba karaoke di situ. Sira boleh juara ibi lomba karaoke niki? Ah, Ibu Pakis, Pakis, kan lanang-lanang. Nih, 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 nih. Eh, gending. Bang semangat. Ah, ayo. Nih, gending. Bali rock kata nanti. Wih. Apa? Bali rock kata nanti. Gending itu. Jadi lolo. Apa? Lolo. Amis sih ngertiin. Nih. Lolot. Oh, lolot. Bisa saya orang lolot. Oh? Eh, banyak. Gending lolot. Gending lolot. Bali rock kata nanti. Penyanyi ya, Bu. Wéh, ujang pulas iku lho. Wéh. Wah, ujang pulas. Loh, konyang pulas? Cah, mencak pentilnya pulas, cilik pentilnya pulas, dadong pentilnya pulas, nyinyi pentil. Di dia aja. Yé. Nah, nyi, sing ada nak mentil nyi pulas. Makané sing ngidang, yén to nyamu nyang matiang pentil, nyén ajak menimu braya. Oké, to, to. Ah, lan saling tulung tumulung, to matiang nyamuné. Né amun contoh pertama tetujuan jeneng mabarung apa? Iki tetujuané. Pang lah iragané kebersamaan. Nah, saja. Ah, raga lan saling memimpin, saling memimpin, saling menghargai, dini kok saling mengisi yang cara barung, né. Aduh, lantas piga, nah, raga sesolahan, aduh, pengrawit, nyak, mabesik, dini, nginayang, guminé lakar indah. Nah, karena berdasarkan seni. Seni adalah pangkal keindahan, keindahan adalah pangkal kedamaian. Pasti kedamaian. Luwih lesto ayo tuna kemena mangaya. Yén dadi kéné Rgamaya. Oh. Tan bina waluya kadi nak luh cekek Listo Ayu kawéntenan jagat ini. Lantaran asih punia lan bakti. Ané cén jani anggon nekek nyaga kajegegan, keindahan, kaluihan itu. Ada kedék tu asih. Tresna. Bakti asih punia bakti. Asih saling patresna sih, saling gelahang. Punia. Puniané ngelah kebisan, ngelah pipis lan punia anggo wiadnya. Kalau dini po ada LPD, done sanang langsung kemin. Ngelah pipis jang di LPD, ngelah pipis lan di LPD. Hasilnya lakar anggon ngwangun désa adat. Ah, bo, bakti né. Bakti. Lan cinayang bakti. Ané ngelah ngelah kebisan magambel-magambel, ané ngelah kebisan ngayah, ngaé banten, ngaé banten, ané ngelah kebisan ngaé apa adané, tetaring. Tetaring, tetaring. Kalau Ratu ida dané sareng sami, pamekas Ratu Jero Bendésa, Ratu Saji Ketut Candaya Manoba, RPD, sudah bakti titiang, ida dané limang banjar niki ring Penarukan titiang. Saking Sekaa Bondres Daerah atur suksmaning manah. Kirang langkung ayah-ayah titiang, ledang aksamayang ampurayang dumugi suéca Ida Betara Betari Déwa Déwi sinampa yang kaya pusat. Ida dané sareng sami sida ngwetuang kedamaian kerukunan ring keluarga, sukertaning kauripan. Lan titiang taler dados pragina kesih ring Ida Betara, riasu dirgahayu dirgayusa. Maka sané ngatur sineb.